Buk mi cɔal i̱ Thamuɛl in nhiam, cio̱o̱k kä 1. Ɛl-kana kɛnɛ ji̱ dhɔaarɛ kä Cilo. Ɛn jɛn cuɛ tekɛ raan Ramathayim-dhopim, ro̱l päämni Iparim, mi cɔal i̱ Ɛl-kana gat Yɛ-roham, gat Ɛlu, gat Tohu, gat Dhup, raan Iparim. Jɛn tëëkɛ män da̱ŋ rɛw. Cɔal kɛl i̱ Ɣana, kä min dɔ̱ŋ cɔalɛ i̱ Pɛ-nina. Kä Pɛ-nina tëëkɛ gaat, kä thilɛ Ɣana gaat. Täämɛ wut ɛmɔ runi diaal la jiɛcɛ wi̱i̱dɛ. Wëë Kuoth Nhial in di̱t ni jɛn pal, kä wëë thop muc kä Cilo. Kä gaat Ili da̱ŋ rɛw, Yɔpni kɛnɛ Pinɛ-ath, kɛ bo̱o̱th palä Kuɔth Nhial. Kä cäŋ ëë thop Ɛl-kana muckɛ, la ciekdɛ ni Pɛ-nina a mocɛ kɛ ri̱ŋ kɛnɛ gaatkɛ diaal. Kä jɛn bä nhɔkɛ Ɣana, kä la mocɛ ni kɛ dhuɔ̱ŋ riäŋ mi gɔaa, kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial jɛ pen dap. Kä la nyäkdɛ jɛ a yɔ̱ŋ kɛ ɣöö /kenɛ dap, kuëë lɔcdɛ jakä jiäk. La jɛ a lätɛ run kä run. Mɔ wäkɛ palä mɔ luaak Kuɔth Nhial. Ɛn cäŋ ɛmɔ cu Ɣana wiɛɛc kä /kenɛ mi̱th. Kä cu cɔwdɛ ni Ɛl-kana jɛ jiök i̱, Ɣana, ɛŋu wiɛɛc mɔ? Kä ɛŋu /ci mi̱th ɔ? Ɛŋu ga̱a̱c mɔ? A ci ku gɔaa ni ɣän kä gaat da̱ŋ wäl, Ɣana kɛnɛ Ili. Kä kɔɔrkɛ min yikɛ mi̱th, kä yikɛ maath kä Cilo, cu Ɣana rɔ jiɛc. Kä te Ili nyuurɛ kɛ kɔm thok luaak Kuɔth Nhial kɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t. Cu Ɣana Kuoth Nhial pal kɛ wiee. Kä cuɛ ya̱c i̱, A Kuoth Nhial in leny buɔ̱mdɛ ti diaal, mal riɛk jäŋädu guiy. Kä ti̱mä, cu ja̱ŋdu päl ruëëc, mocä kɛ gat, kä dëë yɛ ka̱m ji̱ kɛ ni̱n teekädɛ diaal. Kä ci reet wi̱cdɛ dee nɛn. Kä min palä Kuoth Nhial, cu Ili thokdɛ tit. Kä Ɣana ruacɛ kɛ lɔcdɛ, kä te ni thokdɛ ɛ niɛw niɛw. Kä ca jɔwdɛ liŋ. Kɛ kui̱ ɛmɔ cu Ili jɛ cɔl i̱ ciek mi yɔ̱ŋ kɔaŋ. Kä cu Ili jɛ jiök i̱, Kä ɛn duɔ̱ɔ̱r bi yɔ̱ŋ amäni nɛy? Ɛ kɔaŋdu ku jiɛɛn kä ji̱. Kä cu Ɣana jɛ loc i̱, Ëëy, Kuäärä, ɣän ram mi te ni jɛn kɛ riɛk. Thilɛ kɔaŋ mi cä math, duundɛ ɣöö latdä ni lɔcdä nhiam Kuɔth Nhial. Cu kuanydu cɔl ram mi jiääk, kɛ ɣöö ɣän latdä ni jiath lɔaacdä wanɛ mi. Kä cu Ili jɛ loc i̱, Wërkɛ mal, bi Kuoth I-thɛ-rɛl ji̱ ka̱m min ci thiec kä jɛ. Kä cu Ɣana wee i̱, Ɛ ja̱ŋdu jek nhök kä ji̱. Kä cuɛ wä duupdɛ, kä cuɛ mi̱th, kä cɛ lɛ ŋot kɛ gak. Dap Thamuɛl kɛnɛ leydɛ. Kä cukɛ rɔ jiɛc nikɛ runwaŋ, kä cukɛ Kuoth Nhial pal. Kä cukɛ loc dhɔriɛn kä Rama. Kä cu Ɛl-kana tɔ̱ɔ̱c kɛ ciekdɛ ni Ɣana, kä cu Kuoth Nhial jɛ tim. Kä cu Ɣana ruet, kä cuɛ dap kɛ gat, kä cuɛ ciötdɛ cɔl i̱ Thamuɛl, kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱, Thiecä kä Kuoth Nhial. Kä cu Ɛl-kana kɛnɛ ji̱ dhɔaarɛ diaal wä, wa muc runi thöp Kuoth Nhial kɛnɛ ya̱c, duundɛ ɣöö /ken Ɣana wä, kɛ ɣöö cɛ cɔwdɛ jiök i̱, Mi wa gat wä do̱th, bä nööŋ, kɛ ɣöö bɛ wä te nhiam Kuɔth Nhial, bɛ wä cieŋ ɛn wi̱ni amäni cäŋ kɛl. Kä cu Ɛl-ka-na jɛ loc i̱, Lät ni mi guiyi gɔaa ɔ, li̱pni amäni ciëëdä, ɛ ni ɣöö bi Kuoth Nhial rietdɛ la̱t. Kä cuɛ duɔth rɔmɛ gatdɛ amäni mëë cɛ do̱th. Kä mëë cɛ gatdɛ do̱th, cuɛ jɛ naŋ kɛɛl kɛ jɛ, kɛ thäk mi tekɛ run da̱ŋ diɔ̱k kɛ nup kɛ ɣöö kɔaŋ. Kä cuɛ luaak Kuɔth Nhial kä Ci-lo kä ŋot gatkuä. Kä cukɛ thäk näk, kä cukɛ gat nööŋ Ɛ-li. Kä cuɛ wee i̱, A Kuäärä, ɛ jɛn ɣän ciek ëë cuŋ nhiamdu wanɛmɛ, mëë pal Kuoth Nhial, ɛn jɛn gat mi ëë palä, kä ci Kuoth Nhial ɣä ka̱m mëë cä thiec kä jɛ, kɛ kui̱ ɛmɔ cä jɛ ka̱m Kuoth Nhial. Nikɛ pek teekädɛ kɛɛliw cä ɣä ka̱m Kuoth Nhial? Kä cukɛ Kuoth Nhial pal ɛn wi̱ni.